Асхыстағы хумартхы комплексте Илбек Ада чааның ханнығ суларында чат халған 2200 азыра кізі хумартхылал парған. Олар армия, Асхыс паза амғы Пии аймахтарынаң Асхыстағы чаа комиссариады пастыра хабылғаннар. Пылтыр ол сан 3600-ке хозыл парған. Олар ибзер чиңіснең айланып, пос чирінде ӱреен ветераннар. Пылтыр тоғыстар читіре иділбееннер, пу ағырығлар хоостыра, аннаңар пӱӱл піс анда 11 кізі хоза пасчабыс, чаадаң киліп, мында ӱреп парған кізілерді 11 кізі кирчебіс. Пу чылда Асхыс аймааның устағ-пастаа Чиңіс паркында нинҷе пар арт-объекттерде искірігліг танығлар ползын тіп тоғыс пастады. Хумартхы комплекс аймахтың туристтер чолына кірче. Ырах-чағын чирлердең килген аалҷылар оларның хаҷан пӱдірілгенін паза аннаң даа пасха нимелер піліп ал турарлар. Прай сигіс гранит чарды иділген. Асхыс чиріндегі Чиңіс паркы 1975 чылда азылған. 30 чыл пазынаң ол пӱкӱлезінең наачылал парған. Пӱдірерге ахча чоннаң чыылған. Тоғыс пірігістері пір кӱннің чалахчазын пиргеннер, спонсорлар хабасханнар, кӧріндіре хозым алғалынҷа кізілер иткеннер. Соонаң олох оңдайнаң соон сӱрістіре аймах объекттер тимге сығарылған. 2015 чылда тыл істенҷілеріне стела турғызылған, пазағы чылда кизек чаалазығларда чат халған чааҷыларға паза Чернобыльдағы хорылысты чох идерінде араласхан кізілерге адап хумартхы тас пӱдірілген. Чиңіс паркы азылғаннаң 2 чыл ирт парғанда, Совет Союзының матырларының Михаил Чебодаевтің паза Павел Поповтың бюсттары турғызылған. Олар сах андох хумартхы комплексті кӧдірібіскеннер. Хайди за, матырлар ікізінең орындағы школада ӱгретчі полып тоғынған полғаннар. Кӧп чыллар изере паркты ӱгренҷілер, ӱгретчілер паза школа тоғынҷылары кирек синде тутчалар. Піс каждый чыл мында араласчабыс, мындағ тоғыстарға хынчам араласарға, так как минің мында мемориальный комплексте пазылых абам Боргояков Кулей. Ол чааласхан танкист полған, 1946 чылда чаадаң айланған. Аның пар орден Красная Звезда, ол чаадаң айланған соонаң тоғынған Есинский совхозта, анаң минің чӱрегім чатча, что аның ады мында пазылых. 1980 чылда парктың кӧрімін чаа техниказы, пушка паза танк чазабысхан. Олар пеер хаҷан читкеннерін искірчеткен танығлар парох. Ниме чоохтирзың, уғаа чахсы кирек иділ парды. Асхыс аалдағы хумартхы комплекс Хакас Республикада ла нимес, хонҷых регионнарны даа алза, иң артыхтар санында. Аймахтың устағ-пастаа пу кӱнде нинҷе пар объекттерге хоза килер чылларда чаа палаларына чарыдылған хумартхы тас турғыс саларға пӧгін тутча. Анда даа Илбек Ада чаа толдыразынаң кӧзіділер. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.